Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa. Angni James Cheran Momin YouTube channel-na sakantikon mande ra·bae rimchaksoenga. Dakgimin da·alde ian vlog video ong·gen, angni chonbegipa vlog video. Ga·sujaba namjaba nichimbo mo. Dakgimin da·alde ian chiring rorambaenga aro on·tisa maiba maiba dakgiparangko, buring maibarangko mesokatgen da·alba. Anga roramna man·janion chel·achi vlog video ka·nade man·kujenga, jemangan gital mande ong·e re·baengachim, subscribe ka·atbo, like ka·atbo, share ka·atbo mo. Gitchakbo gismate doneming dakchakatbo, video-ko bon·e nichingbo, uni ja·mano subscribe ong·gipa sikdepatbo, uni ja·mano like ka·atbo, comment ka·atbo, anga salgipano dakchakatskagen mo. Unigimin an·ching bel·belgija, joljol video-ko niangna hai. Ian chingni main chiring ong·a. Ian chinga